Urang diraki wala kasubarang dalam sanang dia menarurusui kosuli bakana seorang dia kaduanya masih
lanyo mangarang latai rajo adi menembak alang alang diate dan kayu kasih hati dia baru ngapai niat dia agak dia tak kepalang kece mubili tarwiju dia kan pandang dirimu meladukan adik mencari kasih tu mana salawan memilih lawan dan ketujuh badan dan seorang mana buangkan dia kan kekayu tinggi tabang menari di udara adik kayu di orang merasa tinggal di hati gaduang intan indah pati dojo kami kamampu malu adiesa ijo dan parang jo murni parang jo anak para baso disangko sulasi dami kasih di dulang makironyo adik umur tadi dan jo air kopi barayu jo rancak uko disangko jo sayang lekalai golek ka urang makironyo dekat duanya sampai ke ujungnya di mana lokasi dia namun sampai adik raja bisa memilih kami nak dagang. Kambang dan bunga batik kambang nak ruh peranjungan menyala ke hati pagar ke tanah jatuh sularonya ala kesana waktunya hati adik lah dapik dan elok pagantungan Cik Adam Cik Siti awak kami jangan dijuju dia kaluannya
dako-dako jari mani tinggi seketik dari tangan tibonyo ditantang tuyuk sanunun juang putangan samo tasabui kalimonyo kasihlah jadi di ada daging kini besabui lana gak jadi rusuh dia kadelenga lapa bagai caro di mau adik tak namu do mayokan indah ya yang mana dua ibu kok jampang sulasilah di anak menyulai tamilang tanti setantiang dia panaruko sawarang kaje mabaja sadang sanyo kok jampang niat kola dia indah sampai dapet mana lah besok adik kau dah diganti indah do kasarupo kok dapet mana lah nasaparangai di bodi babeda yang ketapi sumur orang di sumur sadang mandi kolekalai dia rancak kini nyawa di tangan tuan ala pareman banyak capek tangan kok lewat umur besok coda ujang kuah 60 alepiu dah adolai dia kan kepadang silajano tatang suliki perkandangan yo pikirlah dia dulu sadang duduk kok iyo lai dia sayang ke kami gue lah parangai jona lamo mulia gak capek nyotingan dia kan polisi di Bali ada kilo gadang kekidah buat cubada kesuuk kejarian bunai balapon nasi di bengkolan dia pikirlah dia dulu sudah ino manuangkan dia abi-abi adik di dalam tangan orang dan disabui-sabui dan dia sayang kok karena banyak lebih apa video mami besok kaman unai narasio jan disabui dan nadiekan wangai kadang taruh di bangka ulu barang murang di tarata ulu bagole di bengkolan arokana di janji dulu disangko lindu lekat cega bata bapak adie dalam badan dia
jampang kita batanamu jalin ka mama buat salaso. Kok iye organ di pantak bako barosen sampai kapainan. Oh jadi rasian dia jago lalu sama jak sayang bainan. Putri manang dia artinya ibu gunung kok kasih nak sampai dia. Putri dia jalan menanti ada batu butuh madi hatinya. Oh kasih putri sayang tak jadi. Oh kawan datang aku sampai kumudi. Sundai raminyo sampai jam 3. Dijanjinya dulu awak lanyo bariaro. Mukaswi memang kaba pakai. Kawan itu loyo dia runyo dia. Tuma di bawahnya kasuo simpang kesari pengali sate tuma di simpangnya. Odik kandung sampean kasih pado menyaki dia kesudannya. Paniat kami nak manari lape nak tantu dia karanonyo dia. Sari kalau jokudo sampai yo agak taila di mengkolan. Osawata baru dapat bertamu dak sangkoi kodo raswati tapi dek banyak panginyannya jo kami cari babayan. Sumaba hujan di hulu lamiri mangkok di bandaan sampai kalurannya. Ati kanai dia romala baru
saja masuk tahun 2001 dimulai malu mengecekkan tagati koladiakan Diatenya kasih tak dorong sampai nak sambil bagol yang dia tak kaji you dia kandu
ure majala ya ya kami letak dorong dia mabuat sangat jodohkan seorang lelama buat babi kecek senet dan lagi sungai kula badanya Jumat raminya saja mulai pagi. Oh ya yang ku pasang niat biasa bulan pokoknya di kaduanya pinta paduala jadi garuda lakwa dia semakatu
wanita babang nampak surenya lo adia intan dia bekarang ame kami lo yang timagomu do dia kaluange Budidaya balik menambangnya dari rumai baranti dipakan labangannya rum kamari umi lagi kasih kuat tanda dape dong kami mama keilana lain nempunya dolu dia kan kayu pantai disangko bungo tanjung luo kiranya pagi tangan ladang madare jatuh sularonyo samanya adik di lape kaurang kadok tagamang dan sinta tidur tahampe tangan kalantai disangko yo adik kandung luo kiranya mantap tapak kalang dan nurei sajo aye mator yakan wangai nekora kamandi lagi indah mola indah kalantai bamban udo awak ketari tetapi yang sulasi kalau bapungo lapi tapi jalan konak kajadi joinyo namo indak mola indak kesampai dia dak apa jo media udah sampaikan coa kesana dia jo nala ngamo dan